Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Atuqmantawan anihumantawan. Imatataq chaykunata nishawankichis? Hupallaychis, hupallaychis, imatataq chaykunata parlankichis? Purinay, purinay noqaqa mikhuq. Bah, noqatawan apariwaychis ari. Maypitaq qankunata apasqaykichis? Bah, qanllachu wiksayuq kanki? Bah. Qankunaqa hinaspa lluqsichis. Qankunaqa puñuychis, puñuychis. Puñuychis, puñuychis. Kay t'isña kancha k'uchupis uywakunawan tiyaqaqasqa payqa. Chaypiqa huk millay k'ita anijunsis kan. Chayamusqankumanta pachas lluqsirqullanmanpunis kancha q'asantaqa. Hinaspa rin muqu wasalarutas payqa. Qayna munay chay wasapi kasharqan misk'i q'umir hach'ukuna. Aswanpas chayta purirqusaq astawan karu pachaman. Sumaqllalla me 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 kunaypaq kashan. Pichuchiykunapi kashawan mana pipis kanchu. Ñañapuni kay hina q'umir laya. Hinaspas payqa q'umir hach'u mikhuyta qallariqaqasqa sulla sulla ukhupi. Ichaqa qunqayllamantas rikhurqamuq qaqasqa llaqwariykuspa huk hatun urqu atuq. Pisimanta pisis chimpayku qaqasqa anihu qayllanmansis. Siminpas uniyariqraqsis qaqasqa. Hinaspataqsis supaytaraqsis anihumanqa susturarichiq qaqasqa. Mikhurwaqa atuq. Waqa? Maytataq phawarikushanki? Qanqa mikhurqayki. Pasaqtañapuni yarqaykushawan kunitallan allinta mallikuspa mikhuytapuni munayki. No, no, noqaqa qusqayki chanin mikhunata. Ay, chayqa mana chan qanpaq hinachu kanman. Kiruykitapas p'akirqokuwaqchari. Noqaqa sinchimachu makani. Aswanpas haku purirqusunchis kanchayman. Chaypi kashan achka wawaykuna chayta ukta qhurqurqamusqa quykusqayki. Haku ari manachu icha noqataqa mikhuwaychu. Waqaqaqaqaqay, waqaqaqaqay. Chhikaqa may allinchari kanman. Chaninmi mikhunaypaq kashan haku ari chhikaqa. Wayqi anihu haku. Waqa, waqaqaqaqay. Paykunaqa parlaspa parlaspa samusha qaqasqanku chay muqu wasata. Kay anihuqa umanpi imaymanakunatas hamut'arin. Imanayta mana atispas pasaq manchasqallaña samusha qaqasqa. Atuqtaq maris wichay laruta uray laruta kinrayta qhawarikuspas payqa siminta llaqwaririkusparaqsis hamusha qaqasqa. Wayqi atuq, imaraykutaq manchakunshankiri? Waqaqaqaqay, waqaqay. Manchakushani? Ajina china parishan. Maypi noqa manchakuyman? Noqa hina qhariqa manan manchakunaypaqchu. Chuy, chuy, imataq chaqay? Chayqa. Kawallu purinaqashan ñan purinanchispi. Chayqa sayakushallanpuni, chayllapipuni sayakun chayqa. Hark'akusunkichu icha kanpis. Hinallatapuni chay t'aqpi chaki kawalluqa chay chaykunapi sayashkan. Hinallataq payqa. Qhipakullanmanpuni sapa paqarin hina purinaypi. Purinaymantaqa mana kuyurinmanchu. Runankunapas hamun hinaqa q'urutanmanta waqtaspaqa purichin. Manachu qan huk allin kaniyta quykuwaq q'urutanmanta? Hina hatarinmansi kunan. Haku, haku, haku. Waqaqaqaqay, waqaqaqaqay. Qhariqa manan manchakunchu. Waqaqaqaqaqay. Kawallutaqa runtunmanta kaniykuyta atinin. Chaysitutachu nuqa manchakuyman. Kunan rikullawanki. Yachachisqayki imaynatas nuqata manchakuanqa chayta uyariwchawankichu. Waqaqaqaqaqay. A ver, nuqa rikusqayki. Haku pare, pare, pare. Allillamanta, allillamanta, qayllachayki, qayllachayki. Waqaqaqaqaqay. Waqaqaqaqaqay. Apaña, k'uñuy, k'uñuy. Imanallanqas ari kay supay atuq. Ichapas runtunmanta kaniykun qhina. Chaypi wañuynin tarin kay supayqa. Atuqtaq maris pisimanta, pisimantas payqa qayllachaykun mana pampata nanachispallas saruykuqpis kaqasqa. Ñawintaq mari tirritaraqsis qhawaq kaqasqa kawalluq q'urutanta. Hatari chaymanta! Manachu manchakunki kay qharita? Qunqayllamanta kay atuqmanqa kawalluqa hayt'aq kaqasqa wisanpi uktataq umanpi. Hinataqsi atuqqa yuyayninta chinkachipuq kaqasqa. Chaykamataq kawalluwan hinallataq kay anihuwanqa iskaymanta rimaspa purisharqanku wasichiqaniqmansis. Aswanpas wasiyta chari ripuyman karqa. Qanri, imatataq kay kaykunapi ruwashkarqankiri? Noqayku hamuchkarqayku hinaspa qanta rikuspan chayqa chimpayarqamusunki. Noqaqa nini, ama chay supaytaqa tuyraychu, mana chayqa chay supayqa millaymi nispa. Kunantaq kayta hina wikch'urayashan qhawapi qalluntin wañuyninta tarin. Ripusqa astawanpas wasiyta. Mayna chiri kashan warmiykunapas. Qaña, qaña, compadre, ripushasaq. Haku, haku, chikaqa, ari, wasita. Ay, ay, sinchitapun nanaykushawan. Ay. Ukyan, imanantaq chaqay ukyatari sapa paqarin hina mashkhaykuchiwan. Kunakaqa ñak'arqusaqpuni, runawanpas k'amichiwan pasaqtaña. Mayta. Hap'isaqpuni kurita. Hap'isaq. Mayta. Cuchilluta apamuy. Hap'iykichu manachu kunan ichaqa ñak'arqusayki. Hamuy yawaniku, hamuy. Hap'isqayki kunan ichaqa. Ñak'arqusayki kunan. Kay ukyaqa, kunan ichaqa. Ay. Kay k'ita uwihata kunan ichaqa wañurquchini. Manaña sapa paqarinchu purinaqachiwanqa. Atuqta hayt'achikun hillukayninpi, anijutaq ñak'achikun k'itakayninpi. Chhayna kaytachu munaswanchis wawqipanaykuna? Chayrayku allin kawsayta maskharisunchis. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan. Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.